Aboni tak tai bukhuk song tini kwtal video o norokno haino hai lamsogo. Tamni hwnkhe chwng tabuk chini nukhung rokno chwng bahai khe chwng kangbo tini chukya ba norok nugwino tongkha na ani background o obostha botwi ekdom jui chaya no angbo poribar aswk wngya no onek bigra nukhungni borok no. Haiphano chwng tabuk bahai khe chwng rang khana hwnkha khe chwng kuchugo kai thangnani bagwi hwnkha khe chwng yakhili swnamna nangnai. A yakhili swnamnani bagwino chwng chini onek pressure khe chwng kaham khe chwng uansugwi chwng nukhungo side pait chwng bahai khe income khlainai. Obono tini ang norokni bwskango video tubui phai tongo. Norok ani video no nai nai chajagwi tongkha khe norok kaisa subscribe norokni hamjakmung bai khe ani channel no subscribe khlai rwdi. Tei norokni hamjakmung ang nango. Norok ano support khlai khe se norokni bagwi teibo kaham kaham video obo hai chwng mal matrokno riwi chwng bahai khe chwng kaham buini swkang income khlainai aborokno chwng teibo chwng income khlainani kokrokno chwng salai. Nwng jephuru nini wak nwng bazaro phano paikha, nwng aphuru painai nini wakno nwng first nwng kirimiri bori charna nangnai. Nwng tini paikha khe tini sarigono nini wakno nwng kirimiri bori chardi. Tini kirimiri bori charkha khe nwng khwnao hwnkha kheno vitamin injection kongsa rwdi tei liver ni injection kongsa rwdi. Hwnkhe no nini wakno nwng 4 mas hoite 5 mas ni bisingo no nwng phalwi manai. Tei khapni tak tai bukhuk song omo bwswk jora twi khe chini bagwi kha srangnani kok. Hwnkhe chini nukhungo chwng mal matrok rikha to ruk suk bai kisa phainai, adarok chaya wngnai. Hwnkhe chwng aborokno chwng bahai khe chwng solve khlainai, aborok bo chwng bwskang next ni video rogo chwng silaima bwkhak thanglaino. Hwnkhe khapni tak tei bukhuk song khe naidi, chwng waksa jat kaham rok painani muchungwi tongkha khe chwng bazar rogo phano chwng wak rok paikha khe chwng wakni abuk tongo naidi, norok abono lekha di kaham khe 14 ta rok kakha khe a wak bo motamoti onek jat kaham nungo. Hwnkhe ani bagwi khapni tak tei bukhuk song norok oboni sai phano teibo jat kaham painani bagwi norok muchungwi tongkha khe kaisa Khumtwi o wak farm tongo, a jaga o norok thangwi wak paidi, aboni jat hwnkhe sob somoi no ek number India ni wak. Hwnkhe abo hwnkhe maisingo bo torwi tongnai kwchangma jora o bo tei bini sago ruk suk kwrwi bo wngnai. Hwnkhe khapni tak tei bukhuk song kwchwng tei tamo nai tong, chwng obo hai jat kaham wak painani bagwi nwngno thangwi aro thangwi pai manai tei rate kom baino pai manai. Hwnkhe ang to thangwi bo naijakya kho, bo paijakya kho, khe bwswrok nangno 5000, 6000 no phano manwi mana, hai phano ang fix rate to ang hai phano norokno ang kaham khe saliya, norok aro thangwi norok application rok rwui norok paina muchung khe bo pai mano. Tei khapni tak tei bukhuk song naidi, chwng obo hai kheno chini nukhungo chwng wakno karwi chwng punno bo chwng rikha hwnkhe, chwng punno bo kaham khe naikini khlaina chwng 10 ta hoite chwng 20 ta rokno chwng puma khlai mankha hwnkhe, chwng masa 3000 khe phalkha hwnkhe no bosoro chini extra income obo hai tabuk watwi pantwi wngwi tongma jorao chwng choli tongnani bagwi chwng punrok phalwino chini nukhungo watwi pantwini chwng rang puisarok obono manage chwng khlai tongwi mano. Hwnkhe naidi, tini ang nukhungo kunu income kwrwi ani labar kisa rai tongmani. Ang o khebo belai kheno kosto khe choloi ma tongo khapni tak tei bukhuk song. Hwnkhe chwng nukhung bigrani bagwi ani samung khlaima jaga surono bigra. Khapni tak tei bukhuk song ani YouTube channel o aswk kaham ang bui hai khlai manya wngwi tongmani bagwi abo surono ani kaham ang content khlai manya. Hwnkhe naidi, chwng obo hai watwi jorao chwng cholina bagwi chwng punrok rikha hwnkhe chwng puma 20 ta khlai mankha khe chwng 20 ta no chwng phalkha hwnkhe 3000 khe chwng 60,000 income bosoro chwng khlai mano. Hwnkhe chwng aswk pun komo se chwng obo khe riwi chwng phalwi nai chwng 60,000 khlai mano khe chwng oboni sai phano chwng kwbang rikha hwnkhe chwng teibo income wngnai ang kha khaio. Hwnkhe tini oswk nwng sitwng Norok bwskango teibo naina muchungwi tongkha khe norok ani channel o norok subscribe khlai di. Norokni bagwi next o chwng wak rok lumwi tongkha khe chwng bobo hai injection rwkha khe chwng wak luma rok hamnai. Norok abono bo norok sawi manai. Khe norok je ani video no kaham khe puila simi paithak jora nai tongnai rok khe norok sawi manai. Chwng wak bwsa rokno chwng bak hangkhano 3 din ni bisingo no chwng iron ni injection rwkha chao, ba 3 din ni bisingo rwi maya khe 10 din ni bisingo chwng obo hai iron ni injection rok rwi mankhe chini wak bwsani belai no kaham wngnai. Khe chwng o jora o chwng kisisa chini, chwng kaham khlaina thangkha khe chwng injection chwng kaham khe chwng naikini khlai rwna nangnai. Gestation chardi, lactation chardi, norokni waksa teibo kaham wngnai. Aswkno jotono.